Ӟечбур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Ӵектӥсько тодматскыны та дырлы дасям иворъёсын. Та ар кутсконысен шыр висёнэн шаерамы 124 улӥсьёс курадӟизы ни. Кызьы ивортӥз Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз эпиднадзоръя ёзэтлэн кивалтӥсез Вера Данилова, мимала сярысь со трослы ӧжытгес. Соку та вакытлы 200 адямилы ГЛПС диагноз пуктэмын вылэм. Туэ куартолэзе шыр висёнэз кутэмзы сярысь 40 мурт эмъяськонниосын вазиськиз ни. Вера Данилова пусйиз, куд-огезлэн соос пӧлысь диагноззы мукет но луыны быгатозы на шуыса. Огъя югдур туэ кышкыт сокем ик ӧвӧл. Йырйиськисьёслы толэз потыны секыт ӧй вал, но тулыс шуак кезьытскемен соос кӧня ке лапкомизы ик, верало Роспотребнадзорын. Казаньын ортчоно универсиадае мынӥсь волонтёръёс тестирование пыр ортчо. Озьы егитъёсты наркотикъёслы эскеро. Ортчем арняе эскеронъёсты ортчиз 200 мурт. Удмуртиысь ӵапак сомында нылъёс но пиос мынозы егитъёслэн олимпи шудонъёсазы. Бадӟым люкетэз соос пӧлысь дышетско Удмурт кун университетын, техника университетын но эм академиын. Табере калыко интыосын тамак кыскыны уг ни яра. Кылсярысь, дугдылонниосын, вокзалъёсын, дышетскон но эмъяськон юртъёс вӧзын. 1-тӥ инвожоысен калыклэсь тазалыксэ тамаклэсь утёнъя кат ужаны кутскиз. Кыӵе кыл кутон улэ кыскемын луозы катэз тӥяса тамак кыскисьёс но ма малпа та ужкагаз сярысь калык, тодӥз Вероника Ваулина. Тамак кысконлэсь куштӥськыны мылкыд карисьёс таӵе вамыш лэсьтыны быгато али ик. Угось туннэ тамак кыскытэк улонъя дунневыл нунал. Нош ӵуказе ини кунамы калыклэсь тазалыксэ тамаклэсь утёнъя кат улонэ пыӵаны кутске. 1-тӥ инвожо толэзьысен кыскыны уг ни яра тамак, кылсярысь, шуом, дугдылонниосын, эмъяськон, дышетскон юрт котыръёсын. Нош кин адӟиз тамак кыскисез, быгатэ кияз кутыны фотоаппарат яке телефон но туспуктыны сое. Туспуктыны одно ик кулэ луыны дырыз но часэз. Бӧрысь ини фотографиез заявлениен ӵош нуоно полицие. Катэз тӥяса тамак кыскисьёслы штраф 1500 манет тупатэмын. Нош кивалтон ёзъёсын ужасьёслы 80 сюрсозь. Но али штраф уз сётэ на, алозы гинэ. Каждый подъезд сотрудника полиции не поставит. В первую очередь, это также должны и сами граждане наводить порядок в своих подъездах, в своих дворах. Я уже, как сказал, и муниципалитеты должны работать, ну и граждане, не отходить, а общественность от этого, проводить разъяснительную работу. Кин та ныпъетэз пельпум вылаз басьтоз, тодмо ӧвӧл на, яке полицейскойёс, яке администрация, муниципал огазеяськонъёсын ужасьёс. Соин ик тамак кысконэз алонлы сӥзем ужкагазэз умоятон бордын ужалозы на, нош улонэ пыӵалоз-а та кат, калыклэн малпанэз пӧртэм. Кыскыны ваньзы кыскозы, мыным потэ. Али но тани даже, ну, милям корпусам, например, уг лэзё кыскыны, косо отын подальше. Но тросэз всё равно ӵалякгес отӥ пото, каллен кыско даже туалетын но. Иногда этот шӧдӥське зыныз. Кулэ бороться. Кулэ вал ни со кат, но мукет ласянь учконо ке, вань сыӵе адямиос, кудъёсыз тамактэк уг ни быгато улыны, даже творческой адямиос, кудъёсыз гожъяськыны пуксё ке, тамак кыскытэк уг быгато гожъяськыны. Сыӵе муртъёс, может быть, даже жаль. Мынам малпамея, табачный закон рос-прос уз ужа. Малы ке шуоно, адямилэн кыскемез потэ ке, со озьы ик кыскоз. Но кулэ лэсьтыны сыӵе интыос, кытын быгатозы адямиос кыскыны, но мукетызлы со тазалыксылы урод уз луы шуыса. Мон ачим уг кыскиськы, пайдалыкзэ, мон малпамея, шӧдо, малы ке шуоно, кыскыны ӧжытгес кутскозы, мон малпасько, мон оскисько солы. Калыко интыосын юонэз алонъя кат шаерамы ужа ини. Солы луыса, куд-ог вузкаронъёс но ворсаськизы, юэмъёсты но шергес пумитаны луэ. Оло, тамакен нюръяськонъя кат но бадӟым пайда ваёз, кыскисьёс но ӧжытгес луозы. Вероника Ваулина, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 30 котыр усто песянайёс люкаськизы «Известия» газетлэн редакцияз. Отын туспуктэмъёсъя йӧлэм вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Песянайлэн нуналэз азьын вань мылкыд карисьёс келяны кулэ вал пересь бабушлэсь туспуктэмзэ. Вожвылъяськонлэн одӥгаз номинацияз вормиз Ижкарысь песянай. Кемалась ик ӧвӧл солы 100 арес тырмиз. Кема улӥсько, малы ке шуоно 13 пинал вордӥ, шуэ Александра Дубницкая. Та песянай «Тужгес но узыр бабуш» номинациын вормиз. Александра Дубницкаялэн 18 нунокъёсыз. «Культпросветпромо» группалы куинь ар тырмиз. Та огазеяськонлэн валтӥсь малпанэз — ужаны Ижкарысь крезьгуръя группаосын, концертъёс радъяны, соослы юрттэт сётыны. Одӥгез данъямон ужзы — удмурт инди-рок «Сайлент Ву» гур группа но. Вордӥськем нуналаз усточиос доры куное вуылӥзы милям корреспондентъёсмы но. Киязы балалайка но баян. Та егит пияшъёсты тодӥсьтэмез ӧвӧл дыр. Соос Удмурт кун филармониысь «Трэш-фолк» группа. Культпросвет огазеяськонлэн вордскем нуналаз юнме ӧз вуэ. Филармониен валче огазеяськон трос ужрадъёс быдэстӥз ини. Последний тани фестиваль, джазовый фестиваль «Под открытым небом», New Star of America, ми ӵош ортчытӥм. Огазеяськонлэн ужрадъёсыз пӧлысь тужгес бадӟымез — крезьгуръя фестивальёс. Туэ со кыкетӥзэ ортче. Ужрадэ пыриськисьёс пӧлын Сарапул карысь рок-группа. День за днём, за годом год, люди повторяют: всё пройдёт. Кин вормоз, тодмо луоз Ижкарлэн вордскем нуналаз. Нош кылем арын азьветлӥсь луиз «Silent Вугур» группа. Удмурт рок-крезьгурез быдэстӥсь егитъёс куинь ар ини культпросвет огазеяськонэн валче ужало, соослы концертъёс радъяны юрттӥзы. Соос турто культураез вылӥгес ӝутыны, кыӵе ке но тон талантливый адями, соос всё равно юрттозы тыныд. Тон быгатӥськод соос доры вуыны, тӥни та тоже чемпионат пыр усьтэмын туж трос пӧртэм-пӧртэм кырӟасьёс но группаос, кудъёссэ яра ини, ну, али басьтыны но лэсьтыны кыӵе ке но выль кизилиос шуыса. Ижкарын вань бадӟым ужрадъёс культпросвет огазеяськонтэк уг ортчо. Адӟытонъёс, концертъёс, фестивальёс, кудъёсыз удмуртлыкез азинто. Вань маин данъяськыны но ушъяськыны. Кылем аре ми соосын, мон соосын ӵош юрттӥ соослы радъяны «Открытый город» фестивалез, кудӥз радъяськиз шор площадьын. Но оло таяз аре но ми ӵош ужаломы. Кылем аре ми соосын ӵош администрациен, Ижкарлэн администрациеныз ӵош радъямы вал Евровидениелы, Евровидение нуналэ концертэз. Азьланяз но культпросвет промо-группалэн трос на быдэстоно проектъёссы. Соос пӧлын одно ик удмурт крезьгурез азинтыны чакламъёсыз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гербер Ижкарын 12-тӥ инвожое ортчоз. Удмурт шулдыръяськон радъяськоз котьку сямен ик Кызьпу арамаын. Отын пӧртэм ужрадъёсын сэрег усьтӥськозы. Удмурт кырӟась-эктӥсь коллективъёс шулдыр концерт дасяло. Котькудӥз ик мылкыд карись ӵошатсконъёсы, шудонъёсы, вожвылъяськонъёсы пыриськыны быгатоз. Сцена вылын ужалоз шара микрофон. Озьы котькудӥз ик аслэсьтыз ӟечкыланъёссэ вераны быгатоз. Арамае люкаськемъёсты азьвыл аръёсы сямен ик вӧсям ӝукен куноялозы. Гужемлэн нырысетӥ нуналъёсаз термометръёс нуназезэ 21–26 градус шуныт возьматозы. Татын пусйытэк кельтыны уг луы, тӧл уйпалась но шунды ӝужан палась пельтоз. Солы луыса ик пӧсь луоз, шуны уг луы. Нош уйёсы термометръёс 6–11 градус гинэ возьматозы. Зорыны быгатоз ни ӵуказеысен кутскыса. Нош покчиарняе четверге дорамы вуоз лымшор циклон. Со вайыны быгатоз гудыриез. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс. Соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе, 19 час но 40 минутэ. Пумиськытозь.